Gue masih gak nyangka loh, ini kaki gue bisa mulus kembali seperti sedia kala. Tadinya tuh hancur banget. Semenjak gue kenal Prepare Food Exfoliating Lotion ini, kaki-kaki gue yang pecah itu bisa teratasi. Kalian wajib banget sih nyobain ini. Caranya tuh tinggal dipencet terus dioles-olesin ke bagian tumit kalian yang bermasalah. Ini tuh bagus banget. Beli ini gratis sikatnya juga loh. Jadi makin bersih deh kaki kita.